Hello guys, ang khe lamsogo nokno tini vlog o. Khe tini khe ani bwsa gairingo phaina muchungjak hwnwi gairingo twi ma haikha, hwnkhe bono tabuk gairingo twlang phunukgo na, himthok gairingo. Bono tabuk gairingo twlang na, himthok di. Bo onek gairing rok naina muchungjago, hwnkhe bono phunukgo na. Bahai. Bahai jaga to tong jaga nwng oro. Buini nok sabo. Video rogo bo gairing phunukjak. Haiphano ani bwsa naina muchungjak hwnwi se ma to hai si tini. Khe bo khuluk phunuk bono kisa. Buini nok do kolo nang khe. Khajak se khajak iko. Khajak, khajak, khuluk maya. Buini gairing obo. Hwnkhe chwng gairing naina phaitwi, ko chwngwi bo phaikhe kholoi twlangna hin phaikha, nogo mwkhwtwng kwrwi, kunu phano mwkhwtwng kwrwini bagwi, khe nogo bo tongnai selar wngkhe ba toroi toroi, khe mwkhwtwng phano kholoi lena hinwi phailaikha tai ko. Khe video rok bo kisa khlaidi hinwi phailaikha ta, khe naitugwi norok chayogwi chini video no. Chwng si maya kho. Dungo dungo tongo. Abo tola o. Yang khe kheto mang. Yang bo khe chwngwi khulwi tongo. Yang ani bwsang khe naisigwi tongo. Nongno bolongni kua twi nungmani jaga phunukgwna. Iko bolongo phaikhe o jaga ni twi nungo lengkha hwnkhe. Hei, ta khlaidi. Bero ta chom sare. Chwng oro twi nung phaio bolongo lengkha hwnkhe twi bwswk kwchwng naidi. Twi kahama. Aro no tong siro oro. Tong tongo babu. Oi ya tongo. Ang se ta tongo sui. Yang borok khe sundui kholoi tonglaio. Ani bwrwi hwnkhe. Yang tei kaisa gairing tongo iko. Yang tei kungsa tangwi tongo. Nokno phunukgani teibo nai tongdi chayogwi. Tei kaisa gairing malai kha ko tini gairing. Yang khe kaka gairing tei kaisa tangwi tongo, gairing kwtal iko hi. Yang khe mai kokhum rabo thum tonglaio. Yang ani bwsang khe nai tongo. Yang kisa gairing rok nai iko gairing tangwi tongmani. Ani ukulukgo nugwi mankha na. Chwng tabuk gairing bisingo habwi nailainai. Phiyokdi. Tabuk gairing bisingo habwi nailaigwna. Gairing se mo nosto wngmai khlaha. Yang bo oro mairok songwi chamani. Bukhurok pabaikha. Yang oro nugwi mankha bono thaparok. Yang bo twi nungmani jaga, yang thumani jaga. Tam khol samla. Oro thaske na khol hamu. Onek bain kaham khe nukha. Aro por thaske rwjak man. Mo tamo khe kotorma nungnai. Ha? Hai hinwi tang khna ta bo. Kotorma khe tang kha. Hwnkhe chwng tabuk chwngni kwbang jaga thang tongo. Ani logi bai khe nai. Yang khe chwngni kom. Bwskango yang chwngni borok kwbangma nukmani tongo. Abo khola hinwi phailaimani ta. Tabuk nokno phunukgana. Borok mangsi ba bwsak jaya sini yang. Tabuk nugwi rwkha ta. Aro sa aphuru nugwi thangmani. Kono nugwi mankha na chwngni borok. O chwngni borok kholai phaima se. Moto chaya phu bo. Hwnkhe mane bahai wng bo wngo hai ta. Mo kisa songphuru, mo bahai wngkha chaphuru bo. Mo chaini kintu omo je norok nugwi tongmani omo, omo pura chwngni mangno chwngni borok. Chaimaya khumo kharphu. Twi thangwi tongo. Chwngni kisa phunuk rwgani. Nai nai norok kisa mankha. Twi bottle bai kora. Twi mui iko. Chwng tini omo no chwng tabuk khe lengkha hinwi bathagwi tonglaio. Yang bo hwnkhe twi nungwi tongo, hwnkhe ani bwsa tabuk twi nungnai. Khe chwng leng sukha, mane bolong hachal bolong sini hwnkhe, khe thaichungo phaimani gairingo no chwng bathagwi tonglaio, hwnkhe norok yang yang nugwi mankha na bolong. Chwng tabuk bathagwi twi rok nunglainai, twi rok nungwi sasa bathagwi nogo thanglaikha. Ma thaichuk thaske bubar ba khalai yaphang yaphang. Ma thaichuk twi nungna gana ang bo lengkha. Hwnkhe chwng tabuk khe nogo thangsinai. Nogo thangwi chwng sai yakoinai. Tongwi chalaisinai ta. Tini bagwi video aswk wngsinai. Please norok support khaijabaidi. Je subscribe khaijaya tongnai rok hwnkhe please norok ani channel no subscribe khlaiwi ano support khlaijabaidi. Aswk nongno koyo, norokni support nango. Norok chajak hwnkhe subscribe khlai, bell icon sinwi olo sinadi, jotoni sai swkang video mana bagwi, khe tini ni bagwi video aswk wng sinai. Hambai. Bye bye.